Un hombre vio cómo una serpiente se quemaba viva y decidió quitarla del fuego. Cuando lo hizo, la serpiente lo mordió, causándole un inmenso dolor. El hombre soltó a la serpiente y el reptil cayó nuevamente directo al fuego. Así que el hombre tomó una vara y sacó a la serpiente del fuego, salvándole la vida. Una persona que estaba mirando la escena se acercó al hombre y le dijo: «Esa serpiente te mordió, ¿por qué sigues tratando de salvarla?». El hombre respondió: «La naturaleza de la serpiente es morder, pero eso no va a cambiar mi naturaleza, que es ayudar». No cambies tu naturaleza, simplemente porque alguien te haya lastimado. No pierdas tu buen corazón, solo aprende a ser precavido. Cuando eres una persona buena y leal, no pierdes a nadie. Ellos te pierden a ti. Felicidades, estás creciendo mentalmente todos los días.